Ano na, boy? Ano na nga, boy? Oh! Ano na? Naubata na? Nagyari bidagit ka sa albatanang ini. Oh! Oh! Ano? Mabata ka na? Ano na nga, boy? Ano na nga, boy? Ah? Sus ko, biyernes na ngunyan. Biyernes, mga tugang pitya 31 na kan Marso. Good morning, Pilipinas. Mga Bicolano, sa inman na parte kan mundo. Kumusta po ka, mga boss? Ronald Baldon sa tuyang partner sa luwas mga tugang ang Mega Force Patrol sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, the Field Commander. Seriman po mga tugang sa newsroom niya si News Director Mar de la Cruz. At ang bilog na tropa kasabay si Jenny. Asin po iba pa para po sa mga bareta, mga tugang sa lado national. Ha? Magin sa lado lokal, maray na aga po sa Indoga Boss. Kumusta lamang kita dyan? Kumusta lamang kita dyan? Mga taga Legazpi City, Banwang Daraga. Good morning, Probinsya Canalmay. Mga Bicolano, sa inman na partikan mundo. Good morning sa inyo nga, amin. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning, mga tugang hindi po sa DCGB sa programang Morning Hearing. Aramontan mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol. Daing iba ang sa tuyang Field Commander sa buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas Jimmy Nasalita, nasa linya. Alam mo tapos mga istorya, alas 5:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Hello Jim, good morning Jim, come in. Babiti, maray na aga sa mga paranta bakit sa mga bungkar. Ah? Ano? Nawara? Tapos nasigyapot. Wala. Ano nga, boy? Ano nga, boy? Pangyari sa Mauraro. Ano na? Aha. Jim? Pangyari sa Mauraro. Okay. Alright. Okay na. Okay na. Nawawala. Alright, sige po. Good morning kay Ate Nits Manzanillo. Good morning, Ate Nits Manzanillo. Maray na aga po sa Indoga Boss. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Didi po mga tugang sa DCGB. Nasa linya giraray si Jim. Come in, Jim. Good morning. Yes, BP, discharge garoso receiver ko dyan. Garudo ko yun. Aday man da apalan. Aday man sabi ni Ronald. Napano daw? Diyo. Para mo, pahuliwi kaya baga. Nagpahingalo man tulos. Medyo na pagalman. Sa mga bungkaras kan sa ang mga istorya BP, may lead na ang Ligaw PNP sa pamamayon ni Ligaw Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Roel Pedro, kung naroon pangaran kan sa mga suspetsado sa hold up na nangyari. Kanakaging uto sa barangay Pandan, Ligaw, kung sa'yo namin bidan na kan biktima base sa mga litratong ipinahiling ka na mga investigador na pandukan kani nayuan sa hold up sa Sayda. Matatandaan na ibarita niya to na kasong ini, kaso hapon na delivery ban kan FGC Rails Food Service kung sa'yo na driver as in sales associate kini makaon ko ta na sa sarong kaunahan sa barangay Pandan. Alagad uminabot ang duwang suspect nagdeklarar nin hold up gusto pang pasabugon. Yes, go. Nasaro sa biktima dahil sa abo itaw ang sling bag. Armado ni Padil ang mga inikong kaya natabag ang maabot 50,000 pesos na kantidad. Yun ay sinasabi mong...
sa ngunyan por medyo sa napandukan ang saro sa suspect sa sangatan na inining kaso kan ligaw PNP mantang sigun kay Chief of Police Roel Pedro pangapoda niya sa mga nagdi-deliver nin mga produkto negosyong pautang pagmalawog sila sa mga barangay pwede silang maghapit o mag-coordinar sa polis para maglaog sa barangay magpaisi maghagad ki police hotline para in kaso matsambahan sindakan na mga kundaper at least madali silang makapag-call sa police asap and responde bako na madalagan muna sa police headquarter para mag-report mahagad ni police assistance maabot man ang police nakadulag na ang mga suspect sa ngunyan pigihingo kan liderato ni Chief of Police Roel Pedro na ma-neutralize tulosan operasyon kan mga suspitsado sa kasong hold up sa mga barangays digdi sa syudad kan Ligaw. Yan, BP, mga dagdag na informasyon, follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Kusog-kusog daw tabi, Ronald. Kusog-kusog daw ngayon tabi. Yan. Alright. Yan po mga bareta, mga tugang mo dyan na pagkaaga. Sa DCGB, alas 5:22. Oras, mga tugang sa Pilipinas, maray na agatabi kay Atinits Manzanillo. Ika na tabi ang tunay Atinits. At tabon si Atinits sa magmata. Dili po mga tugang sa DCGB. Nakatutok sa morning hirit. Magandang umaga sa lalaking hindi inuumaga. Medyo nalilate lang. Atinits, maray na aga. Kumusta ka po? Good morning, boy! Atabon ka man baga, baka dahil ka na po ko ni Jonas. Pa-shoutout ngayon sa mga taga-Buyuan. Sabi ni Tano Ayala, maray na aga. Iyo, napukaw ako ni Jonas tabi kasubago. Kaya lang di ako nakaluwas tulos ta. Ano yun haluyon kumakuha susi ka na auto. Sikudong niya kung ay bugtak. Di bale, okay lang. Sige po. Good morning! Migo, summer na. Pero ang eskwela kang panahon, pag sinabi mong summer, wala na eskwela, ang mga aki, sige ang kaan ang buradol. Ani ba mapatatak? Iyo baga di? Iyo baga man ang tama ka dyan, Migo. Tama ka. Kundi, wala. Di ka magkarilibong. Di ka magkarilibong ka ngunya na panahon na binalik ninda mga tugang na ang laogan Agosto. Nasabi, ano yan, mauranda at tabi, ano yan, pig ililikay sa mga akin sobrang uran. Ngunyan, pig-resipan na naman, naibalik na ang summer, kanag fire drill o earthquake drill, may nagkadris Mayo. Tama hindi tununon da, ano na, dahil na kitang katultuli, adi, ha? Dari na kita so may mga kwan, may mga, ano yun, ulit-ulit na kita. Diba? Mapagaluno na baga? Ano na yan kung araw kita kayan? Ay, nako. Tabi, ha? Napagalon? Iyo, Migo, ganito baga kang panahon? Ha? Hilingan na ngun yan. Pigpabalik na naman. Ako para ko takito. Dahil ako tayo pighiro para sa kuya. Sige nga yung baragyo. Sige nga yung ororan. Yan pa iba-ibang panahon. Tamay climate change baga. Hilingon niya. Sabi ni Senador Gatchalian, ibalik na nga sa dati. Sabi bang kandi, pwede nga kaming planong ibalikan. Hello, good morning. Yes, morning. Tayo na nga, napigapatin na sa ibang nasyon. Iba man ang klima tadigdi. Sinabi ko na kang ano tiyan, natabi para hiri doon pa yan. Sa pag-eskwela, sa K-12, sa pagbado, sa gabos, maski ano na sana? Yung mga pigsabi ka, mas marami baga. So dati sana, so baga, kita. makaulok baga kita. Baga. Hali nga, hinali sa ROTC, CET. Ngayon ibabalik, gustong ibalik na naman. Pagkauyabon kita, di ang katultul. Bako kita, ang problema tabi ko sa consistency. Inconsistent kita eh. Hindi kita ang original kasi ang tradisyon mo yung bago. Yes. Hindi mo mga tao nyo. Bako naman original na Pilipino minsan ang actos. Dahil naman.
Sa araw-araw nga ni kita na, daw oras, pangpakman. Ata na nga ni, yan pigsasabi Hindi ta. na naman kami ito, ha? Mm. Kita ba ito, dahil kita pag-aga ni Summer na. Yan. Ito na kung akan Marso, graduara na. Yan. Natapagliwaton ka, na yun na yung buhay ng Pilipino. Na. Imbis magabudarga ni mga sa amin, ang mga kinagagura daw, hindi ba ganun perting mga na katatakta? Iyo baga. Iyo baga. Sa nga mali ang marahay. Ay. Mapatataka sa agustong malibot na. Malingaw to. Paglabo sa dagat. Export mo ko. Oh, inda. Okay. Ayo, amigo. Sige, amigo. Salamat. Malibong na baga. Ibabarayit nga namin sa tuya. Dahil agad ang katultuling. Pira pang presyohan kan sira sa Legazpi Buda Darga Market. Ato, Doda. Di po kitang bareta kung nang ng presyohan mo niyan. Pagibati po kay Gerald Gapayaw, happy birthday. And MBTC, hali po sa pamilya ni Leonardo Aranya, kan San Jose Maslog, Legazpi. Happy birthday, mga birthday celebrants natin. Good morning, Tabi, sa mga taga dyan sa Maslog, Legazpi. Pakigreet po sa Kuyang Tugang, happy birthday kay Martin Marciliana Canpuro, Legazpi. Ingat po parati sa biyahe mo. And good morning po sa pamilya Leron Marciliana Campuro. Yes, sabi ni Me Leron. Yes, good morning. Good morning, Hirit, Bicolandia at Pilipinas. Lagi po kaming nakikinig sa lahat na programa nyo. From First District po. Salamat, Marinaga. Good morning, Tabi, sa mga may birthday ngon. Happy birthday. I-text na natin, ha. I-text na po kung ano ang mga sisend mga birthday greetings na napasadaan ta na puso iba. Madal ayun ni pa igwapa o. O ni pa mga tugang ang kuan. Mangyari ang bago ang bakasyon kang eskwela nang makapandemya. Ata na nga ni, malibungo na nga ni baya. Yan ang problema tangon yan. Yes, okay. O sa mga birthday celebrants natin, maray na agad Tabi. Sige, oy, 5:30 na oras mga tugang sa DCGB. Asin po mga tugang sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige daw, headlines kan mga bareta in the morning sa DCGB. Nasa linya po mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom. Good morning, Pading Mar, Baraynaga. Good morning, BP. Good morning sa mga taman-tabay. Headlines ko niyan, kaap, naka-heightened alert po na April 2 sa Kudjes sa katakod kan Semana Santa. Bilang ka mga pasayrong maruso man sa mga pantalan sa Semana Santa, posibleng umabot sa 2.2 milyon. Independent agency na maimbestigar sa mga trahedya sa aksidente sa transportasyon sa Giraray na ipigpangapulan na Senador Grace Poe. Bilang ka mga nagadaan sa nasulo na passenger vessel sa Basilan, suminakat na sa 31. Produksyon in bulong sa Yari nasyon, patakosugon ni Presidente Marcos. Land Bank as in DBP merger, pulido as in daing dihado sigun sa Government Commission for GOCCs. Sistema Komunikatura sa Nasyon, fully functional, sigun kay Presidente Bongbong Marcos. At ang planong pagkalas ka nasyon sa ICC, may kukonsiderar na pagpasupog sa Pilipinas, sigun sa sarong senador. Utang ka nasyon, minabot na sa 13.75 trilyon pesos sa katapusan kan Pebrero. Maabot man sa siyam sa kada 10 na paratokdo, nagpahayag na dahil nagkaka-focus sa klase ang mga estudyante dahil sa sobrang init, sigon sa hak. At na nga ni, malibungo na naman. Kang inot, ihalita, kun nga ta. Mauran. Kunyan, mainit na. Mainit. Mainit. Malibungo na buoy.
ni Boy. Mali naman ang boy. Okay, Speaker Oo. Martin Romualdez, Ah. makaksuar bilang caretaker ka Negros Oriental 3rd District, mantang suspendido si Congressman Arnulfo Teves. Tawin na nun ang boy. 16 na riyon sa Pilipinas, apektado ng kan-ASF. Aha. Sabi Metro Manila na sunandaing kaso. Iyo ano? Kaya sigurado ini marahalan. Nakatakot ang pare. Nabukasan kitang uligan. Ayay kay ni si John. Iyo. Si John ang solve ni. Olok-olok. Si Boy. Solve si John. Oo. Okay, yung dito mga Ah. industry niya na pagkagabangan ng detalye, 6 o'clock kasi 7 o'clock may Junior Cast kan DCTV. Aha. Ato diyang kami West Enterprises. Anapon sa na Mr. and Mrs. Raul Malisa Calle dyan sa oras at Ligas City. Basta radyo, ipiway niyan 24/7. Konektado ka mong maski denglo. From News Base, ito po si Mardila. Good morning. Salamat pa rin Mal sa mga headlines. sa mga Newspaper balita. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Maka dito man ito na kwan. Adi itong nangyari sa vessel duman sa Basilan. Ano? Talbatana. May imagine na sulo 31 na sus. 31 na sunagadan. Ah. Maka hadit man. Mga tugang ang pangyayari. Digod nakadarla ka kon sa mga pasayro tulo sabi. Saan ka madulag na sa dagat ito. Di ka makakuan, di ka makabulo. Kay Rakman, ha? Hi sa Elia family sa Tabaco City, Marinaga. Birthday baga kaya ni Jonas Kasudma. Belated happy birthday. Oy, amigo, Jonas, birthday mo palang kasubapon. Di ko lamang aram. Happy birthday, tabi Jonas Rosal. Good morning, Kuya Henry. Pakibati po sa aking Papa Rex Formasyon. Happy birthday po. The best, Papa. Okay. Sige po. Maray na agad tabi. Kuya Jonas, belated happy birthday sa imo. Birthday mo pala, amigo. Di ka lamang nagpapansit. O siguro, nagpapansit man din sa amigo dyan sa kunya. Sa iyang mga pag-iriba. Di mo lamang ako napapansit, migo. Gano'n nga, migo, grabe ng abuso mo. Ano na nga yan? Para pa ko mo nga yan. Kubuda nga yan. Para papansit pa? Ano nga yan? Okay, sandali. Uni po sa mga kwa natin, ha? So, sa tuya na mga, ano ini, mga greetings in the morning. Louie, ito, Elisa Pardo, Matanao, Samson Gubaton. Pa-shoutout po sa Gubaton's family, Ariate, Amin, Noriel, Adalia, Kumbo family. Pirmin nagkatutok sa DC GB News. Salamat po. Joseph Nares, nasa Ginobatan. Sa Makasita, si Honeymoon Light. Ron Mel Babasuro. Maray na aga po sa mga taga-barangay 19 Kabangan. Nitz Bermejo Arcaido, Aicardo. Asin sa mga Heriters. Good morning, Sir Henry, watching from Tagas, Daragalbay. Sabi ni Samson, okay na to. Okay na to. Okay. Salamat po, ha. Sa mga greetings natin. Morning sa Ariola Clan. Yan. Pamilya sa Ariola Clan, Marinaga po, ha. Marinaga. Bueno. 5 malilingawan na naman. Glorious morning po. Have a nice day po. Palagong ko na muna si Ans Galero. Tara mong problema ba kayo ni si Chief Technician na haloy na makalaog sa mga reporters? Palagong ko tulong si Angie. Iyan problema ni Jing. Kaya daday nakakakuan sa mga ano ni, nga tulos nga nagkakalaog nga tao. Napuputulo signal data. Haloy na ki-standby sa mga reporters. Sige daw. Balonta daw so kwan. So ano ini, so question ni Bunjing. Ako na lang sa programa, ako na lang ang ma-adjust. Kasi sa kuya mga adlib, never doubt. Kumbaga, maresolveran ang problema ta. Hans Galero, good morning, Kabin Hans. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo ang Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga impormasyon. So, enkwentro na naman ang nangyari sa probinsya kan Camarines Sur. Entre kan mga tropa kan gobyerno, asin man kan mga tutupudang miyembro kan New People's Army o NPA. Ini ang
kinonfirmar na impormasyon ngunyan ka 9th Infantry Spear Division na Philippine Army kung saan kasuod ma sa Bula, Camarines Sur nakaresibe sinda o kaya sa parte kan barangay Kawarasan kan nasambitan ng Banwaan nakaresibe sinda nin informasyon gikan sa mga residente na nakahiling sinda ni na presensya kan mga daimid-bid pero mga armadong kalalakihan sa nasambitan ng lugar. Dahilan kaini sa indang tropa sa nasambit na lugar nagkaiguan ni operasyon para mapugulan ang teroristang grupong ini. Alagad nagresulta ini sa palitan nin putok sa magkabalyong panig kung kaya nagkaiguan nin enkwentro na nagdurar nin maabot sa 10 minutos. Wala man nin i-report na nalugatan o kaya nagadaan sa rado kan tropa kan gobyerno asin man kan mga sibilyan alagad na kuwaan duwang anti-personnel mine, mga bala, magasin asin iba pang propaganda material sa nasampitan ng lugar. Sigon sa Philippine Army sa Kabikolan, nagpapahiling ini na talagang palit-palit din lugar na mga makateroristang grupo kung kaya dapat na mas pakusugon paan sa indang espersos kontra sa insurhensya asin man makateroristang grupo. Yung BVP ang informasyon, Ans Galero, TCGB. Salamat an sa report. Hali po dyan sa lawas. Apudantang pag-asa DOST, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Madali lang aramon ta mo na ang report kang pag-asa. Ngunyan pong aldaw. Kung kumustaan sa to yung heat index. Ngayon forecast tangon yan every morning heat index na tangani po na maaraman ta kung ano ka alingahot ang sa tuyang palibot. Good morning. Good morning, Sir Henry. Yes, amigo. Maray na agad tabi. Onder ka sa tuyang programa. Go ahead po sa forecast. Diyos marahay na pagkagapote mo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na nagdadangog asin sa mga nagsusubaybay man kang DCGB. Sa kanya na Petra Marso 31, 2023, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so yung malinsangang duros na hali sa sirangang kadagatan Pasipiko. Ang padagos na nakapekto sa enterong Kabisayan at sa enterong Mindanao. Mantang digdis sa Kabikulan, padagos na makaka-experience siya ng bahagyang panganuron sundo sa panganuron na kalingitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Lulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang duros ay maluyat, sundo moderato, nahali sa sirangan, sundo norte at sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura tigil umampoon 25 sundo 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na 5.42 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na 5.57 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:39 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Salamat amig ay Melvin. Kumusta po ang heat index tangon yan aldaw? Opo, yung heat index po ni Tangonyan Aldo ay halos pareho lamang kasod man nasa 32 to 34 degrees Celsius po. Medyo Ayun. mababa po ito. Medyo Pero mababa. mainit na rin po yan. Oo nga medyo mababa pero mainit. Okay. Salamat amigo. Mabuhay tabi ka mo sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry Mabalas po. Mabuhay din po kamo. Salamaton. Alright, yan po sa tuyang report. Ngayon pong araw, 20, bago mag-abot ang alas 6 din morning, Joshua Bino, nasa linya. Kaming Joshua, kumusta dyan sa Daraga Albay? Yes, good morning Tabi GP. Good morning sa mga paraan tamin, sa mga dindag pangbareta, sobra sa kabangang milyon, kantidad min mga alahas at iba pang gamit. Ang pinabag min mahabas Ay, pangyari. sa kwarto kan biktimang si Jerome Eugenio. Mantang ini nasa nanok min pagkaturog. Ang insidente nangyari kasuhapon Marso 30
sa barangay Taytan, Legazpi City. Aha. Tutog sa investigasyon kan Legazpi City Police, bandang alas 3 ang maagahon sa sudma, pagal hali sa trabaho ang biktima, kung kaya nagkaturog ini. Bandang alas 6 ang pagkaaga, bigdi na nariparo kan sa iyang katabang na si Yvonne, na nakabukas ang pinto kan kwarto kaini. Burukas ang mga cabinet drawer asin nagpakawaragas ang mga laugan nin alahas. Aha. At ibiripikar kan biktima, bigdi na namalisyahan na nawawara na ang sa iyang mga alahas manline-line ini. Intirong mga gold, may hikaw, kulintas, bracelet asin pingsing. Sa estimate, maabot 500,000 pesos ang kantidad kan mga alahas na ini. Mantang tinabag pa kan dai pa naribistong suspect ang sarong Balenciaga belt bag kantidad 30,000. Kasabay ang 10,000 pesos cash na laog kini. Tinabag pa ang sarong Instax camera asin film kantidad 15,000. Magin ang nakakabit na CCTV camera kantidad 10,000 pesos. Dahil pinalampas ng suspect. Kung susumahon, maabot sa 557,000 pesos ang kantidad ng aligadong hinabas kan suspetsado. Sa ocular inspection, nagluluwas na posibleng nakalaog ang suspect kan magsakat ini sa gate kan kataning na harong. Asin luminokso sa terrace kan biktima. Pangyayari. Luminaog mismo sa kwarto. Saka pinagtarabag ang nasabing mga gamit. Diretso puripas sa dahi pamaaraman na direksyon. Kung kaya sangon niya, padagos ang hararom na investigasyon kan Legazpi PNP. Tangani ng mamidbit ang suspect, ma-recover ang mga aligadong hinabas kaini. Siring man, masangatanin maniligong kaso. Grabe ang kwan adi. Grabe ang nabitbit. Ano, posibleng saro kataos na daw yan o baka dakol na mga nagkapira yan tabi Joshua? May posibilidad din sabi BP na bako sa sarong tao ang may kagibo. Iyo ano? Kung talagang makusog ng buot, BP. Hello? Imagine pamilyon ang nadara kang suspect? Roger Turat. No. Ay mag-ingat kita ngunyan. Tamaski palang tag-init na kanginot baga pagtag-uran ngayon may krimen ta malipot. Grabe ang turog. Oo. Ngunyan tag-init. Iyo magraray. May ano man, kumbaga may climate change man. Yeah. Oo. Pangyari sa maabaka. May nagpipiling panahon. Yap. Alright. Sige. So yan tabi, AVP, dagdag sa naman natin. Ay, may number ka naman sa paghanap. pighanap ko sa ibang tao. Roger, ito na tabi, may iparwad ko sa imo. Narrative ko sa text mo tabi. Nakwento na. Gusto ba ka kwan? May available lamang siya saga. Roger, ito na. Kaurunong ko daw. Okay? Sige, Alright. salamat. Ay, Yan, tabi, i-text mo naman. Apod ako sa iya. Okay po, apo Okay, na po naman sige. sa ano na. Thank you. Okay. Alright. Yung tabi, VP, mga dagdag informasyon, kompletos detalyes na nakasurat sa Police Blatter Legazpi Police. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. O, mag-ingat kita, ha? Matindi itong habas na ito. Dakol sunadara kang suspect, ha? Baka nang itrog kitang matanga na ta. Maling ahot baga ang palibot. Diba? O, importante po. Nakakandado yan ng mga pintuan, ha? Diyan po sa Satuya, tabi na palibot. Alarmario nasa linya. Karamot na po ang dagdag na istorya. Hali po dyan sa lawas. Good morning, Paringal. Kamin. Good morning, pade. Concentrated na ngunyan ang simbahan para sa gigibuhon na aktibidad sa Domingo de Ramos na. Digdi sa parokya Kantaysan sa panginot ni Father Rex Arjona. Pinaganda na ang misa, nagigibuhon sa Domingo, alas 5 nin pagkaaga para sa pagbindisyon kan mga oliva o langkoy. Kasabay man ang paglibot sa mga taga-taga na ginibo, digdi sa tubangan kan simbahan, kung saan yaon ang mga angel na mga volunteers man ngonya na sa Semana Santa. Parte ni kan tradisyon na pigigibo kada taon. Ang niya na buwelo naman sa pandemyang COVID, kaya balik giraray ang mga siring na aktibidades kan simbahan. Sa aga na Sabado, kanselar na ang mga anticipated masses diyan sa Mariawa and digdi sa Maslog. Kundi sa Domingo,
ang konsentrasyon na duman sa sentro o sa Taysan alas 5 ni pagkaaga. Alagad pagkahapon, igwa manggaray nin misa sa barangay Mariawa para makapabindisyon man kan Langkoy Oliva sa mga day kakayahon sa sa Domingo na mag-atab pasiring sa Taysan. So yun ang parte kan mga plano na pinagplanuhan ng unyan o pinagtutukan ng unyan kan simbahan partikular digdi sa parokya kan barangay Taysan. Yan informasyon digdi South kan Legazpi, Alarmario, Bubugilu. Salamat paringal sa report. 15 bago magabot mga tugang an alas 5 din aga digdi po sa DCGB asin sa programang Morning Hirit. Oy, sandali lang hayon sa pinduton ko o ni palang Paningit sa Morning Hirit. mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa ngunya na pagkaaganin Biyernes. 31 na kan bulan na Marso. Aram daw nindo mga tugang ng paghayop nin lobo. Yan bagang balloons. May positibong epekto daw sa satuyang salod. Sigon sa pag-aadal ang paghayop nin lobo o balloons, pig-exercise kini ang respiratory muscles kung saan nagtatabang na magtaong oxygen sa satong mga baga habang naghihigop asin nagluluwas nin carbon dioxide pag nagbubuga. Ang paghayop nin 10 hanggang 20 beses nagakatabang sa pagpakusog kan kapasidad kan baga asin stamina. Alagad aplikable sa na ini sa mga taong marhay asin makusog ang baga. Imagine ang hahayop mo kaan. Maghayop ka databi kay 10 hanggang 20 na lobo. O kaya balloons. May maraydang epekto, mga tugang sa satuyang salod. Yan pala, kung may maray ang baga mo, pero kung maluya man, di ka magparabalo-balo na maghayop nin lobo. Paningit sa Morning Hirit. Nakaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin, ano yan, ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Biyernes. O bueno, ano na kita boy? Ano na kita boy? Ay, wala naman pala ang kigrit, naubos na. Wala na pala boy. Pagyayari sa baka sa kwanta, baka sa excuse me po. Lat nga na, talagang tamo na ba kaya ako nagdiso greetings na niya na aga. Good morning daw sa mga taga Bagong Bayan, Daraga Albay. Yan. Alwin Mape. Pabati po kay Lizel Mape habang nagluluto kipamahawon. Nagdadangog sa programa mo. Salamat ang pagbati po. Hali sa igom na si Alwin Mape. Sige po, maray na aga. Edis Kiho, naka-gym 7-in-1 coffee na. Uy, the best amigo. Ha? Naka-gyms coffee na. Edis Keho, maray na aga tabi sa mo. So mga day patabi dyan, mga tugang nakakatry tabi kan Jim's Coffee. Oras na matry po nindo mga tugang an masiram na kape. Nagkape ka na, mga tugang may benepisyo pa sa lawas mo. Ha? Yan po na Jim's Coffee Mix. Pagpili ka mo kiba-ibang variants, available yan sa mga grocery supermarkets as in mga drugstores. Ha? Sa tuya tabing palibot diyan po sa mga taga diyan po sa nini, diyan po sa Sengani ini sa Tabaco City. Igwa diyan sa LCC, Buda tabi diyan sa anindig sa LCC supermarket and sa LCC main, sa Yala, igwa. Buda tabi sa mga haro sa mga tindahan diyan sa palibot nindo, matagahapot-hapot sana. Kunain po mabakal ang Jim's Coffee,
Ngani na po na magkaigwa ki plus sa life. Ha? Pagkaaga, dapat naka-Jim's Coffee. Diyan po dyan ang Spirulina, Ganoderma, Agaricus Mushroom, asin Korean Ginseng. Mga katunayan, mga tugang na marhay, mga tugang po sa Satuyang Salud. Tulang kita mga tugang kay Jomar Bien. Sa dagdag na report, good morning Jomar, nag-Jim's Coffee ka na? Roger on that, BB Henry. Yes. Every day yan. Every day. Yan ang gusto Neto ko sa sa imo. BB Henry, matrayong po ang ginibo na search for one ang kay ganda. Ano? Hindi sa syudad kan Tabaco, Kasubanggi. Ini ang ano yan tabi Jomar? Search for ano? Pag-celebrar kang Women's Month. Ang one ang kay ganda. Iyo ang pageant na ang mga nagapartisipar, iyo ang mga kababaihan halin sa manlain-lain na organisasyon digdi sa syudad kan Tabaco. Kaintra sa naunampita na search, iyo ang representante kan Kalipi Organization, Federated Solo Parents Organization Incorporated, Tobacco Women's OFW Organization, PWD Organization, Tobacco Zumba Fitness Organization, BSW Federation, Tobacco Muslim Women Organization, sa Kentraman so CWL o Catholic Women's League, ang Community Rehabilitation Workers Organization, Violence Against Women and Children Federation, as in ang Child Development Workers Association. Naginibong sa pageant, kasubanggi mismo tabi digdi BP Henry sa atubangan kan City Hall kan Tabaco, nakuha o nadiklarar na huwa ng kay ganda, iyo ang representante kan Tobacco Zumba Fitness Organization. Wow. First runner-up man ang Tobacco Muslim Women's Organization. Mantang ang second runner-up iyo ang representante kan Violence Against Women and Children Federation. Iba-ibang mga aktibidad o pagpapahiling ng talento asing question and answers ang ginibo Kasubanggi. Garuman ang kasanay ni BP Henry Show pageant kan mga international halos parehas na parehas nagkaigwaman nin question and answers sundo na maideklarar kung sisayang gana. Ang naunampita na pageant iyo ang ginibo sa irarom kan Gender and Development kan Tabaco City, tangani na ma-empower ang mga kababaihan, may pailing na ang mga kababayan iyon pwede naman ipantay sa mga kalalakihan sa anuman na bagay. Yan BPN report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas, Maraynaga. Sa mga taga-Banwa, sa mga taga-Tabaco City, happy birthday po sa kuyang bunso na si Boots Valderrama. Love you. Love ni Mama. Love na love ni Mama. Yan. Boots Valderrama. Salamaton, Maraynaga. Good morning, Henry M. Narumduman po rin sa isyo kan baha digil sa Purok Gugon. Pasalamat kami tamay drainage na pero nakaabang na culvert sa diton. Manigilayon. Tibad pwede mapasyaran kita ga DPWH or engineering. Ini nga ni matuldukan na ang baha digdi. Samo pag-abot kang aldaw. Tama ka po. Sige daw. Tayo pahiling ko po giraray ha. Okay. Salamat ng tabi sa feedback ha. Hali po dyan sa may gugun ha. Hello, good morning. Hello, BP. Yep. BP, good morning. Morning, amigo. Sir, Kapitan. Bali, sir, dahil po, listener lang, bali sir, nadango ko kaya sa report ni, ni Jomar. So, Violence Against Women and Children Federation. Opo. Gari mo raotong pagdango ko. Siguro Bausi Federation. Violence. Bausi Federation. Dapat anti-violence against women. Oh, actually, nakon ko man ito, napansin ko man ito. Di ko lang sa videoan na dandango. Kasi federation kang mga mga biktima. Iyo. Dapat dahil paglingawan so anti-violence. Yeah, opo.
Very good, Migo. Sana po ito. Salamaton ha. Salamaton. Okay, salamat. Yes. Okay, bye-bye. Yes, bye-bye. Thank you. Well appreciated po. Well appreciated. Thank you so much. Sige, so may mga travel dyan, may mga konsentabi kamong lugar maduruman, ha? Ingat-ingat po kamo, ta medyo mainit na, pag yan bagan asfalto, yan bagan asfalto, pag mainit mga tugang ang panahon, naglulumoy man yan, naglulumoy, nagaro, inda, kunata, sa bagay, sa grabing init nga ni, minalumoy da yan, mga tugang na asfaltong iyan, kaya po, mag-ingat kamo sa pagmamaneho, yan po sa tuya, sa Indotabi na mga pinagagihan mo di magparahiri dali, ha? Ang importante, mga tugang, makaabot kita sa tuya, tabi na padudumanan. Dahil man dapat na kita nagpapaburukod, dahil man dapat kita nagpapaburukod, mga tugang dyan po sa mga tinampo. Okay? O sandali, bago kita mag-break, tabi kami ni Ronald Baldo. Marinaga kay Ronald Bonafos. Naka-James Coffee da. Ayos man si Ronald da. Marinaga migo. James Coffee na. Morning. Here is our new schedule of Pinas Lakas, Legazpi City. COVID-19 vaccination today, March 31. Hali po yan kay Dr. Hiliego. Ako nitabihan sa iyang announcement. Legazpi City Fixed Vaccination Sites, Legazpi Convention Center, alas 8 din aga hanggang alas 4. City Health Office, 7 a.m. to 9 a.m. City Mayor's Office, ground floor, City Hall, 8 a.m. to 4 p.m. Siringman, ang mga malls tabi kang SM, LCC, Yasiano, ha? From 9 a.m. to 4 p.m. po, may mga vaccinators dyan. Tapos sa mga DepEd tabi, maduman sinangunyan sa Maslog Elementary School, Buda High School, maduman sa Taisan Elementary School, Taisan Resettlement Site Elementary School and High School. Tapos mga tugang igwatabi dyan sa community vaccination sa Regional Prosecutor's Office, Rawis, 9 a.m. onwards. Tapos tabi dyan na yan. Okay na? O yan tabi sa mga ano ang available na vaccine? Ang available tabing vaccine, tabi mga tugang, ano ini? Nakunahay na nga nito. Ito, ho. Sinovac and Pfizer. Garong mo yan lugod. Piglalangaw na sa mga bakuna, no? Harabo na. Harabo na. Pero saludo kita digdi ka na Dr. Hiliego. Dahil nagpupundan sa indang kusog din buot. Motivated sinda. Dahil pagpadagos mga tugang unvaccination activities na ini. Sa ibang aning Hiliego, dahil ka na makadangog. Pero digdi sa Legazpi, padagos po ang laban para po dyan sa vaccination na yan. Ha? Available ang Pfizer, buda po ang Sinovac. Para po naman sa mga gusto tabi na magpa-vaccine, boosters, and iba pang klaseng shots, tabi kan vaccine. Ha? Yan tabi ang paaram ni Dr. Hiliego, ang satuyang City Health Officer. Happy birthday po kay Raymond Baldo. More birthdays to celebrate. Yan. Ha? Okay. Happy birthday mga tugang kay Raymond Baldo. Yan. Okay? Ang mga bareta masunod. Makalipas lang kay ni mga tugang na mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ikanablang bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan ng Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya ning pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa ng kababaihan, tinabangan mo niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. Radyo Malagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:02 ninaga. GB News Express. Mga baratang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baratang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baratang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pongaldaw na ini nin Biyernes, Marso 31, 2023. LTO Bicol pabor sa planong widening kan DPWH sa Jimenez Street sa Barangay Rawis. Basa sa lidahan ang kudal 200 square meters matatapyas sigon kay LTO Regional Director Ranches
Bicol University President nagpatanid sa publiko kontra sa solicitation letter na naghahagad ng financial assistance. Kaap naka-heightened alert sa Abril 2 sa Gonjis kasunod kan Semana Santa bilang kan mga nagadan sa nasulo na passenger vessel sa Basilan suminakat sa 31. Produksyon in bulong sa nasyon papakusugon sigon kay Presidente Marcos. Sa ibang nasyon, Russian national naghuba sa ibabaw kambulod sa Indonesia pinalayas. Business News, 16 na rehiyon sa nasyon apektado kang ESF sigon sa Bureau of Animal Industry. Detalles mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Didi po mga tugang sa satuyang programa sa DCGB News Express. Sa salidahan ang kudal o salidahan ang kudal kan sa indang pangrehiyon na opisina in kaso padagos nagabaon ini para sa tawanin dalan ang planong road widening kan Department of Public Works and Highways sa Jimenez Street sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sigon ini kay Land Transportation Office Regional Director Francisco Ranches Jr. kung saan sa iyang ipinaliwanag na magkakaigwasindanin pagtiripon kay bahan ng mga engineers sin contractor kan DPWH para sa nasabing plano asin ay latag naman ang sa indang kahagadan na salidahan ang gagabaon na kudal. Sigon kay Ranches, pigakarkulong na sa 200 na square meter ang matatapya sa indang propriedad. Nagtao man ang asigurasyon si Ranches ng LTO Bicol handa na makipagkooperar sa nasabing magayon na plano kan DPWH alagad kay Puhan Manggiraray inilag na iagi sa marhay na proseso. Enot kay ni sinabi kan DPWH Regional Office na nagahalat sinasindanin pagtugot kang LTO Bicol para mapunan ang nasabing proyekto na makakatabang para mapakaskas ang bulos kan trapiko. Oras na may pasunod giraray ang panibagong traffic scheme sa nasabing barangay, partikular na ang pagpalaog sa regional government sites kung saan ang agihan para sa exit sa nasabing tinampo. Mientras tanto, mga tugang report hali po dyan sa luwas. Kaiba si Jimmy Nasalita. Iguang sarong quarry operator sa Mulad Bukad Grande, pigkosyo ni MGB Regional Director Guillermo Molina na dahil magrani sa indang quarry sa mga tampikan salog 10 meters both sides sa pagsabing tibaad magkurulaps ang mga gilid kay nikaw sa para magpahiwas salog delikado dahilan sa tibaad kung may baha maski sa inside dumalagan ang tubig mapiligruhan man ang mga tao asin an agricultural land sa nasabing lugar kasud maliwat na ipinarapod ang mga agency concerned sa pag reparo kan na mga quarry digdi sa ginubatan siring kan Penro, Inro, MGB asin DPWH siring man sa mga quarry permittee so quarry operators concern gulping issues in concern nagburutwa so issue sa Masarawag asin barangay Maninila natuldo ko na concern kan sangguni ang bayan na iguanin mga para quarry na nagraralampas na ang sa indang quarry site sa indang mga permit an operasyon asin iba over na an stockpile haralang kauna ang tambak sagkod nagpaluwas nin cease and desist order an MGB asin may mga rekomendasyon ng ipinaluwas na iyo dapat susunodon kan mga quarry operators sa pagatindir kan DCGB News luminataw na sa Mulad Bukad Grande igwamanin nagkukwari harani unaman sa gilid kan salog kung kaya sigon kay Director Molina pagday makurihiran an operator posibleng sakubon man in cease and desist order sa likodan kan quarry operation ini sa barangay Mulad Bukad Grande o yan tingog ni Director Molina. May problema man. Ang problema duman so garo harani una sa gilid kan salog na nag-terror na salog. Kaya bigyan pa sa eskwela duman na dapat dahil ng extraction within 10 meters both sides from the river bank. Ano ito, may pinalidad man silang ito sa pamataw naman? Well, hindi man ay hindi man ito. Luma
ano nito, I think, I don't know kung kaso rin ito nangyaring issue. Kung nagawa pa na report kami, I'm sure na na-forward ka na yan sa LGU or sa EFD. Si Regional Director Guillermo Molina, Jimmy Nasalita, DCGB News. Preparado na po ang Diocese of Legazpi para sa mga aktibidades sa Semana Santa sa masunod na semana. Sigon kay Obispo Joel Bailon, nakalinyada na ng mga aktibidades kada parokya kung saan parish o parish-based ini kasunod kan pagturos kan mga restrictions kontra COVID-19. Apera sa paghurup-hurup kumpisala ng bayan, magkakaigaman ng prosesyon. Sinabi ni Bailon na padagos man ang saydang pagkipagkoordinar sa LGU asin sa magpulisya tanganing masiguron ang pasi-orden sa asin traffic management sa Semana Santa. Mientras na pinagdidumduman kan obispo sa gabos na mga paratubod, nagibohon ang 3 discipline sa panahon kan Kwaresma, kasabay ang pagpangadji, pag-ayuno asin pagtaon ng limos sa kapwa o almsgiving. Regional Disaster Reduction and Management Council Bicol naka-blue alert status ngunyan. Report kay Ans Galero. Nakabandera ngunyan ang blue alert status sa mga miyembro o kaya kaibahan sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC Bicol. Inian kinonfirmar ni Office of the Civil Defense o OCD Bicol spokesperson Gremil Alexis Nas kung sa inkatuyuhan ka na pag-itaas sa blue alert kan RDRRMC Bicol Emergency Operations Center. Iutangan na masiguro na iguan in heightened coordination ang gabos na mga miyembro kaini mga LGU asin na National Government Agency may koneksyon sa pag-obserbar kan Semana Santa 2023. Sigun sa iya ini dahilan sa kinakaipuhan na magkaiguanin makaskas na pagpaabot nin mga impormasyon sa mga importanteng ahensya lalo na kung igwa nin mga mayor na untoward incidents na mangyari sa tahaw kan pag-obserbar kan Semana Santa. Pero kayan sinabi man ni Nas na kaya man din naka-blue alert sa indang Emergency Operations Center. Iyo tanganin na ma-harmonize na preparedness efforts asin man mga aktibidad kay national government agencies asin man mga local government units tanganin na masiguro na ang gabos na mga mabirisita mauruli igdi sa Kabikolan mga turista man o talaga mga residente kan Bicol talagang safe asin man sinda maprotehiran sa kung ano man na peligro. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Nagpatanid ang Office of the President kan Bicol University sa publiko manungod sa paglalakop o naglalakop na solicitations hali sa mga personang nagpamidbid na empleyado ka nasabing opisina na naghahaga din financial assistance. Sinabi ni BU President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III na wala siya nin pigsusugo sa sisay man naghahaga din pag umagkolekta nin financial hali sa sisay man na persona. Katakod kay din nabisuhan ni Nebres ang publiko na in kaso may maresibing mensahe o surat manungod sa nasabing illegal na aktibidades tulos ining ipaabot sa ng opisina asin mapadala nin mensahe sa official na Facebook page kang universidad tanganing tulos na maaksyonan. Mientras tanto, sangguni ang Panlalawigan Session Hall plano ng ilipat sa Annex Building kan Kapitolyo. Mario sa report. Planong ibalik giraray sa Annex Building ang Session Hall ng Panlalawigan. Yan ang impormasyon hanggang sa opisina ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Susog sa informasyon sa kanyan, pig-renovate na ang dating PSA office as in DTI office sa second as in third floor kan annex building. Ngunyan na bakante na ini, duman giraray planong ilipat ang session hall dahil ining session hall kan sangguniang Panlawigan lalo na sa ining gibo na conference room. Dati-dati kan mga panahon 1990s ang session hall kan sanggunian dati man talaga sa annex building alagad ilinipat ini kaya dahil pinaarkila ang annex building sa mga ibang opisina siring kan PSA as in DTI sangunyan girara ining pigaplanuhan na ibalik sa annex building sa mga maabot na bulan. Mario, DCGB.
Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, ipig-evacuar Nakan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO kan Kamaligalbay o pinag-aktibar Nakan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Kamaligalbay ang sa indang 24/7 na Emergency Operation Center tanganing masiguro ang ligtas asin solamenteng pag-obserbar kan Semana Santa sa masunod na semana. Ini base sa pinaluwas na memorandum kan gobyerno lokal kung saan na ang maserbing unit head 8-day observance kan Semana Santa. Sigon kay Mayor Caloy Baldo, magkakaigwanin pagmobilize ang mga law enforcers as in medical personnel sa mga identified frequented areas arog kan parke, plaza as in lokal na national roads. Matao man in assistensya sa mga biyahero as in motorista, pagmonitor sa mga entry as in exit kan lawless elements as in madakop ang mabayular sa liyes as in polisiya, mantang 24/7 EOC kumpuesto kan MDRMO, Municipal Health Office, Kamalig Municipal Police, Kamalig Fire Station, Municipal Tourism and Cultural Heritage Office in General Services Office. Dumang kita mga tugang sa report ni Joshua Bino. Coast Guard Bicol nagpasalamat sa lokal na gobyerno kan Pandan Catanduanes pagkatapos magdonar ininin lote. Uya po ang report. Pasalamat din marhay ang bilog na grupo kan Coast Guard Bicol sa lokal na gobyerno kan Pandan Catanduanes, partikular na kay Mayor Raul Tabirara asin Vice Mayor Eric Rodriguez. Ini matapos na ipagkatiwala na kan nasabing mga opisyal ang sarong lote na pagkikibuhan kan Coast Guard substation sa nasabing lugar. Katakod kay ginibo ang pagpirma sa Deed of Donation kan nakaaging Marso 29 kay ining presenteng taon sa Coast Guard District Bicol Headquarters sa Regional Center Site, Barangay Rawis, Legazpi City. Ini pinanginutan mismo kan Coast Guard Commandant na si Admiral Artemio M. Abu, asin Coast Guard Bicol Commander na si Commodore Henito Basilio kasabay ang duwang nasabing opisyal kan lokal na gobyerno. Katakod kay ni tinawal asigurasyon ni Commodore Basilio ang munisipyo kan Pandan Catanduanes na malalao maninda ang pagtabang asin serbisyo kan Coast Guard na makakatuwang sa pag-uswaga kan sa indang lugar. Magdagdag na bareta, Joshua Bino, DCGP. Nag-alokanin sobra sa 1.8 milyon pesos ang gobyerno probinsal kan Albay para sa pagtaon ng asistensya sa mga albayanong naapektaran sa pagkabuhay kada bes na may maraot na panahon. Inang kinumpirma ni Albay Public Safety and Emergency Management Office APSEMO Head Dr. Cedric Dayo kung saan nasabing pondo hali sa PDRRMC Local Disaster Risk Reduction and Management Fund. Sigon kay Daet na dahil sa lokasyon kang probinsya na vulnerableng marhay sa kalamidad, dapat na tabang ang naapektaran sektor arog kan parauma, parasira, poultry, livestock, magin ang transport system. Magigiramduman na primerong parte kan taon makakamati ang probinsya nin makusog na pag-uran, naging dahilan kan pagbaha asin kadipisilan sa paglawod kan mga parasira sa malalain na parte kan Albay. Kung kaya dapat na maging handa ang gobyerno probinsal sa pagtaonin tabang. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, peso, tabako, Public Employment Service Office kan tabako, padagos na nakakapag-asister sa naghahanap nin trabaho. Yumar Bien sa detalye. Dakul na naman na mga kaymanwataan magkakaigwaning trabaho sa masunod na daw. Ini matapos na 60 na mga aplikante para sa sarong trabaho na naasistiran kan peso tabako ang na-hire kan sarong naman na dakulang kumpanya. Sinabi ni Mr. Sosimo Buenconsejo kan peso tabako na sa paagikan sa iyang opisina ang Honda Philippines iyuan nakapag-employ nin 61 na karagdagan ng mga personnel hali digdi sa siyudad ng Tabako asin sa mga pagtaraning na banwaan ang 61 ini iyuan nakatalaan na mansanang makapagpa-medical exam asin kun physically fit sinda na magtrabaho
sa Abril 10 sinda i-deploy na sa kanya-kanyang destino digdi sa Karaklan sa duman sa Metro Manila kang Honda Philippines. Ipinahayag pa ni Mr. Bonconsejo na sa maabot naman na pitsa 11 ang Ichinomiya Electronics Philippines Corporation iyuan nakatalaan man na magkondusir ng interview digdi sa siyudad kan Tabaco para naman ini sa mga mechanical as in electrical engineer na nagmamaot na magtrabaho sa nasabing kumpanya. Yan ang report, Joe Marbian, DCGB. Nakahanda mga tugang ang mga tauhan kan Land Transportation Office Bicol para sigurohon na ligtas ang pagbiyahe kan publiko sa pag-obserbar kan Semana Santa. Sigon kay LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr., magakaigwanin pag-inspeksyon sa mga terminal at sintinampo ang sendang personahe sa bilog na nasyon o bilog na rehiyon. Sinabi kan opisyal na padagos man ang sendang pagkipagkoordinar sa mga lokal na gobyerno as in Philippine National Police para sa pagkapautob kan sendang regulasyon. Nagkapera sa papakusugon ang presensya kan enforcers sa mga distrito tanganing magtaon in asistensya sa biyahero. Epektibo ang implementasyon kan regulasyon kang LTO Bicol para Semana Santa pon Abril 1 sa Code Abril 14 ngunyan na taon. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta may koneksyon kay ni makakaresibi o masapar nin 10,000 pesos na penalidad ang sisema na personang mabayular lalo na sa mga bihikulo na iyuan mabayular sa patakaran kang Land Transportation Office ngunyan na Semana Santa. Detalye kang report kay ba si Ena Hinodjala. Good morning, BP. Sa itong mga paraan tabay, makakaresibinin magabat na penalidad ang sisay man na motoristang nadakop na nagbayular sa gigibuong Oplan Semana Santa and Summer Vacation kan Land Transportation Group o LTO puuno niya na Marso 31 sa Good Abril 14 kan presenteng taon sa syudad kan Legazpi. Sigun kay LTO Regional Director Francisco Ranches, gamit ang sa indang bagong electronic ticket, maabot sa 10,000 pesos ang penalidad kan motoristang madadakop na warang helmet as in 5,000 pesos sa mga driver na daig nagagamitin sa seatbelt. Apo na digdi, suspendido nin sarong simana ang sa indang lisensya. Dagdag pa ni Director Ranches, dakulo na ining nakalatag na plano para sa maabot na Semana Santa. Siring kan side inspection sa gabos na Bicolo, terminal inspection kan mga PUV kung saan makondusir ang LTO nin random drug and drug testing sa mga driver kay ni. Assessment sa mga pudpud na rida asin mga ilaw kan sa indang bihikulo. Pupostahan man kay nin mga accident prone area para malikayan ng anuman na aksidente asin ang sa indang information campaign manungod sa mga dapat asin baku dapat gibuon sa pagmaneho. Paliwanag man ni Ranches ang mga bihikulong mauli sa probinsya na matawan LTO rin asistensya sa inda asin makikikooperar sa PNP Bicol, Highway Patrol asin LGU sa pag-implementar kan aktibidad. Yan po mga dagdag informasyon. Ina Inojala, DCGB News. Alas 6:22 oras mga tugang sa Pilipinas, abangan po sa samuyang pagbabalik. Kaap, naka-heightened alert status. Pon Abril 2 sa Kudjis, katakod kan Semana Santa. Bilang kan mga nagadan sa nasulo na passenger vessel sa Basilan. Suminakat sa 31. Production in bulong sa nasyon, papakusugon daw. Sigon kay Presidente Marcos. Sarupong Russian National na naghuba sa ibabaw kambulod sa Indonesia, pinalayas. 16 na rehiyon sa nasyon, apektado na kang ESF, sigon sa Bureau of Animal Industry. Yan po sa tuyang headline sa Business News. Magbabalik kami, magalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahanin ang luluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tignan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Ngiting Instanalo sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2020. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Alas 6:29 oras sa Pilipinas. Nag-anunsyo po ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na nasa heightened alert pon Abril 2 sagkod Abril 10 sa panahon kang Holy Week. Sigon kay Transportation Secretary Jaime Bautista na nisusog sa direktiba na uplan biyahing ayos Semana Santa 2023. Sabi ka na ahensya nan mga aeroperto asin nagserbi sa 231,479 na mga pasahero kan Abril 2021 mantang kan Abril 22 kan 2022 may kabilugan na sobra sa 1.5 milyon o 1.7 milyon na mga pasahero ang naserbihan kan aeropertos kan CAAP sa taon na ini. Pinaglauman kan mga otoridad ang pagitaas kan biyahe dahil sa pagturos kan COVID-19 restrictions sa nasyon. Sa piglauman na paggroso kan mga pasahero, sinabi kan CAAP na sobra sa 12 na area managers kaya na nakapurot sa gabos ng pagmamanihar kaining aeroperto na may commercial flights sa bilog na nasyon. Dapat sigurohon ang pagsunod sa minimum deployment kan serbisyo asin security personnel tanganing masiguro ang ligtas na malalauman asin maginhawang pagbiyahe sa aire para sa pasahero na ilinatag kan malakdang sa kaligtasan asin seguridad kan aeropuerto. Madoble ang numero kan mga pasahero ngunya na Semana Santa. Inampiglaoman kan Philippine Ports Authority o PPA sa laging handa public briefing. Sinabi ni Eunice Samonte, tagapagtaram kan PPA na posibleng umabot sa 2.2 milyon ang mga pasahero ngunya na Holy Week kumpara sa 1.2 milyon na mga narehistro dinda kan sarong taon sa parehong peryodo. Sinabi ni Samonte na mapuon ang pagruso kan mga pasahero sa mga pantalan sa Domingo aldaw kan palaspas Abril 2 asin madurar nin sagod Easter Sunday o aldaw din pagkabuhay sa Abril 9. Kaibahan sa limang manginginot na pantalan ang piglauman na rusuorin mga pasahero ang Batangas Port, Iloilo, Calapan, Oriental Mindoro, Jordan sa Guimaras asin Babak sa Davao. Sigon kay Samonte pagpuon kan 24 oras na operasyon sa gabos na pantalan asin ang saindang personahes tinawanin abiso na daing tutugutan na mag-absent o magsumiter kan leave of absence asin kansilado ang saindang day off. Pigirumdum ni Samonte na sa mga pasahero na planuhon atab ang pagbiyahe asin amay na magduman sa pantalan tanganing maiwasan na matraso ang pagpila nin halaba. Sa Giraray na nagapilar si Public Services Committee Chairman Senadora Grace Poe sa gobyerno na magkrear din sarong independent agency na makondukta nin maigot asin makartuhanan na investigasyon sa mga trahedya o insidente sa transportasyon. Sinabi ni Poe, ang pangapunan na ini kasunod kan panibagong trahedya sa kadagatan kung saan nasulo ang sarong passenger vessel sa basilan na kinagadanin 31 pasahero. Tinawanin doon ni Poe na panahon na para magkaigwanin separadong ahensya o mag-investigar sa mga siring na trahedya sa transportasyon asin magtaunin kahampang na rekomendasyon para maiwasan o dai maotro ang parehong insidente. Ang nasabing ahensya masiguro sa kaligtasan kan transportasyon sa ere, daga asin kadagatan para iwas aksidente. Designado man ng senadora dahil sa magkasunod na trahedya sa paglubog kan motor tanker sa Oriental Mindoro na MT Princess Empress asin ngunyan nasulo ang passenger vessel na patunay sa nang maluya ang safety component sa tuyang transportasyon. Tanganing mangyari ini
Padagos na ipigusulong ni Po ang pagkrear ng Philippine Transportation Safety Board sa Senado. Sinabi ni Po na padagos sindang mabantay para masigurong maitatao ang gabos na pangangaipo kan mga biktima din mga trahedya sa kadagatan asin masiguro ang mapapadusahan ang mga responsable sa nangyaring trahedya. Suminakat po mga tugang sa 31 ang bilang kan mga dagadan sa nasulong passenger vessel sa Malok Island sa Basilan. Sinabi ni Richard Palkatan, tagapagtaram kan probinsya kan Basilan, na 18 mga sulo na bangkay ang na-recover kan mga rescuers sa second deck kan MB Lady Mary Joy 3 kay bahan ang mga nagadan na mga aki. Posible man na madugangan pa ini dahil sa daipa nadudumanan kan mga rescue ang ibang parte kan barko. Mientras sa sinabi ni Philippine Coast Guard Zamboanga Commander Christopher Domingo, nagpo ng kalayo sa accommodation area kan barko. Pag-investigaran na kan PCG ang kausa kan sulo, mantang hinali na ang gulong overloading. Ipinahayag mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na target kan sa iyang administrasyon na mapakusog ang local drug manufacturing sa nasyon para masiguro ang sufisyenteng supply nin bulong kapag nakamati na naman na emerhensya. Sa ginibong pagtripon kang Presidente kaibahan ang Private Sector Advisory Council o PASAC o PSAC Healthcare Sector Group sa Malacanang. Sinabi ni PBBM na kakusugan kan lockdown, nahiling asin namatian ang problema sa supply nin bulong sa nasyon. Pahayag kan Presidente na ini dapat na paghandaan kaya dapat masiguro na mapadakol ang produksyon nin lokal na supply kan essential medicines. Nakikipagtabangan ang Department of Health asin ang Food and Drug Administration sa pribadong sektor para maaraman ang bulong na pwedeng iproducer locally. Napagkasundoan man na imomonitor kan PSAC ang bagong teknolohiya sa healthcare na pwedeng magamit sa mga geographically isolated as in disadvantaged area o areas. Apera digdi, pag-aadalan man kan council na ang posibilidad na makapagtindog nin remote diagnostic centers. Kasabay kaya siniguro kan PSAC na mas papakusugon kan FDA ang sa paagi kan digitalization ng information system. Kanain siya man tang target kanin na Agosto niya na taon makumpleto ang digitalization sa FDA. Sigon sa Advisory Council, magkakatabang ini sa kamabutan kan Presidente na mapababa ang presyo kan bulong. Functional ang sistema kang hudikatura sa nasyon. Ini ang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ibasura kang International Criminal Court o ICC ang apelasyon kan Pilipinas na suspendiron ang investigasyon sa anti-drug war campaign na piglansar ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa video message kang Presidente sa plenary session kan second session for Summit for Democracy. Sinabi kay ni napadagos na magiging active player ang Pilipinas sa bilateral at in global dialogue sa sinang pagtukar kan iba-ibang isyu sa syudad. Kaya man nindoon kang Presidente na may mga leyes sa Pilipinas na nagkakapataw sa karamal-dumal na krimen sa nasyon. Padagos man na magkoordinar ang Pilipinas sa bilateral as in international platforms para tutukan ang mga isyu na may kinaraman sa demokrasya, diretsong pantawo, good governance, base ini sa constructive na base sa katotohanan asin irespeto ang soberanya kan Pilipinas. Sinabi o tinawanin doon ni Senador Risa Hontiveros na ipapasupog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Pilipinas sa international stage kapag dagos nang nagkalas ang nasyon sa International Criminal Court o ICC. Maski nag-withdraw na bilang miyembro kan Pilipinas ang ICC kan 2019 pa, mantinido pa mang girayang jurisdiksyon kan dayuhan na korte sa mga krimen na nagibo sa nasyon bago ini maghali bilang miyembro. Kwestiyon ni Hontiveros kung sain ang integridad sa mga tataramon kan Presidente, lalo na nagbisita ini sa iba-ibang nasyon arog ang United Nations para pangapunan ang pagkasararo asin pagtarabangan ang international community. Pero digdi nangako man ang Pilipinas o ang Presidente sa sayang paglibot sa ibang nasyon na ilalaban niya ang hustisya asin diretsong pantawo
Sa pahayag kang presidente, makalas asindain na makipag-oron ang ICC o sa ICC matapos na ibasura ang apelasyon kan gobyerno na suspende ron ang investigasyon sa rason may kinaraman sa mga kaso din pang-abuso sa drug war. Garong bako interesado ang administrasyong Marcos na taunan ni hustisya ang mga biktima nin kampanya kontra ilegal na droga na halit man si Ontiveros na ultimo baka maarog na sana ang mga biktima kan war on drugs sa kadakon na victim survivors kan martial law. Sinabi pa na 6,000 na drug related deaths. Tulong kaso pasanadigdi ang naresolberan suhay sa pigasabi kan gobyerno na nagagana ang justice system kan sa tuyang nasyon. Sigurohon kan Government Commission for GOCC o CGCG na daing madidihado sa merger kan Land Bank of the Philippines as in Development Bank of the Philippines o DBP. Inan siniguro kan GCG matapos ang sectoral meeting natin diran kan stakeholder kung saan may mga legal concerns na sinabi ang DBP, sinabi ni government o sinabi ni GCG Chairperson Justice Alex Queros na napag-adalan nindang marhay ang merger kanawang bangko para masigurong pulido asin dahil magkaigwan ng problema sa operasyon asin proseso kan mga ini. Trabaho kan GCG na sigurohon ang napapakinabangan kang estadong pagsanib kan Land Bank asin kan DBP ang merger kan mga duwang bangko. Pagano siya ni Finance Secretary Benjamin Jokno matapos ining aprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos kung saan makakatipid ang gobyerno nin 5 billion pesos kada taon. Nangako ang GCG na isusumiter kay Marcos ang nasabing magiging rekomendasyon susog sa saindang mandato bilang Central Advisory Oversight asin monitoring body sa gabos na government-owned and controlled corporation. Parte kan trabaho kan GCG na i-assess ang kakayahan asin makagibon kan GOCC sa ipapautob sa transparency, accountability, pati ng pag-aram sa performance kan mga ini. Ang merger kan Land Bank asin DBP isinulong sa nakalis na duwang administrasyon pero din nakaabante asin ngunyan sana mailalarga sa iraram kan Marcos administration. Iba pang bareta makalipas po kay ni alas 6:39 nin pag-aaga. An oras hatod sa Indukang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at Garicus Mushroom at Korean Ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. GB News Express. GB News Express. Mga tugang siniguro po kan China na sinda mabalos. In kaso malawos ang pagkikipaghuron ni Taiwan President Tsai Ing-wen as in US House Speaker Kevin McCarthy. Nagduman sa Taiwan ang presidente nagduman ang Taiwan President sa US asin siya madiretso sa Guatemala para asin Belize. Matapos ang pagkonsider kan pamanggiraray kan China na parte kan sa indang nasyon o matapos na pagkonsiderar pamanggiraray kan China na parte kan sa indang nasyon ang Taiwan. Inot nang nagdumaan sa Honduras si Tsai para mas lalong pagkusugon ang koordinasyon ninda sa ibang nasyon. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta tulos na pinadeport kan mga otoridad.
Sa Indonesia, ang sarong lalaki gikan sa Russia matapos na ini maghuba nin bado. Mantang nasa ibabaw kan sagradong bulod sa Bali. Naglakop sa social media ang litrato kan lalaki na hinuba ang pantalon mantang nasa itaas kan Mount Agong. Mas kinaghagan nin dispensa ang lalaki. Pinagbawalan pa mang girara ining makalaog sa Indonesia nin sagkod 6 na bulan. Ang Mount Agong na nasa pinakahalangkaw na isla pinagtutubudan kan mga Hindus naharong kan mga Diyos. Sinabi ni Bali Law and Human Rights Office Head ang Giyat Napi Tupulo na sinuhay kan lalaki ang kultura asin pagtubod kan mga residentes duman. Business News. Business News. 16 na riyon sa bilog na nasyon ang apektado kan African Swine Fever o ASF sigon sa Bureau of Animal Industry. Ang Metro Manila na sanan dai pa na rehistrong kaso kay ni. Dagdag pa na inot nang naglakop ang kaso kang ASF sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM kan magkaigwan in outbreak sa South UP, Maguindanao del Sur. Mientras sa Sangguniang may 12 ng lugar sa Cebu na infected kang ASF araw kan Cebu, Bago, Karkar, Lapu-Lapu, Mandawi asin Talisay, asin Banwaan kang Cordova, Liluan, Minglanila, San Fernando, Cebu nga asin Tuburan. Magigiramduman na nangako ang administrasyon ni Presidente Marcos na ilalarga ang mga lakdang para makalikay sa paglakop kan African Swine Flu sa bilog na nasyon. Ibabawal man ang backyard farming kan urig asin manok, siring man imbes na ikulong an isolation asin consolidation para dai maraot ang industriya kang urig asin manok. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan kay Basi News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Kung ikaw magka-COVID matapos mabakunahan, magkakaigwasan na nin mild o daing sintomas kaysa kung daing nanggad mabakunahan, sigon sa World Health Organization Philippines. Sigon sa ahensya, warang bakuna na 100% o 100% epektibo, pero ang COVID-19 vaccines nagtataonin makusog na proteksyon kontra sa seryosong helang pagka-hospital asin kagadanon. Sarong pagirumdom kan DCGB, Department of Health asin ang WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:45 nin pagkaaga. Nasa linya po ang Pag-asa, DOST. Kaya ba po si Milvin Almuela. Diyos marahay na pagkagapot. Ininang sa tuyang ligtas update sa kamugtakang ang sa tuyang panahon. Easterly so yung malinsangang duros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Ang padagos na nakapekto sa enterong Kabisayan asin sa enterong Mindanao. Mantang digdis sa Kabikulan, padagos na makaka-experience siya ning bahagyang panganuron sundo sa panganuron na kalingitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Lulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang duros ay maluyat, sundo moderato, nahali sa sirangan, sundo north at sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabitulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ning temperatura tigila umampoon 25 sundo 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirangat siya na 5:42 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na 5:57 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Mga tugang yan po detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw sa DCGB. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Angel Mostaza. Kay bang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Lawan sa panginginot po ni Field Commander Jimmy Nasalita. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day. Nagdadalo ka mo sa DZGB kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Mag-ingat po kita ha. Mag-ingat kita mga tugang ta sa Legazpi. Iga pong nagadan, may sarong nagadan po mga tugang sa COVID-19. Para po sa para po sa para po sa seguridad man kan bilog na pamilya buda ano yan dito na di ko na po i-announce kung sa ina barangay hindi po sa tuyang syudad pero confirm mga tugang na may nagadan po kita na saro sa COVID-19 hindi po sa syudad ni Legazpi bata baga kita turuso ng masyado mga tugang ang restrictions niya to pay kinaraman sa COVID-19. Dakulo na kitang mga aktibidades digdi. Dakulo na po kita digding mga pinagigibong mga pagtiripon. Na dahil naman baga na-obserbar ang social distancing. Tawala nga ni. Kuha na kita, nag-adapt na kita kang piga-apod na old normal. Tama. Naging uso baga so new normal. Ngunyan po, dapat pabalik na kita sa old normal. Galing may sadiri ka man ngayang kuan, may sadiri ka man ngayang terminolohiya. Iyo baga. Kung nasa normal na kita, nasa new normal kita, luway-luway na kita mga tugang na nagbabalik sa old normal. Tandit na sa nanganan nakamas na mga pagtripon, surusuan ng mga tao, dahil naman baga kita nagmamask, buda, dahil naman observe sa tamang protocol. Sabi po sa naku akong bareta, mga tugang kan Miyerkules, pig-cremate ini,
pag-cremate ini na biktima tabi, medyo maedad na siya, may comorbidities pa lang ini, iga po comorbidities, may helang, mga tugang na iba, ang sinabi ng persona, kaya kan, ini po, nakamati kan mga sintomas kan COVID-19, dinara po sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Dinara po, ano nga nangarang ganing bago na BRTTH? Bicol Regional Hospital and Medical Center. Diba? BRHMC. Na bago pong pangaran kan BRTTH. Ano daw ang pagkakaiba kan BRTTH sa ano daw ang pagkakaiba kan duwang iyan kan binaguhan mga tugang sa pangaran. Garamay na kula sigurong pagkakaiba. Kan pig test mga tugang sa COVID-19 nag-positive po ini. Tinest po siya sa COVID-19, nag-positive po mga tugang an sinabi ng persona. Kaya mga tugang ini po na i-record kanuminaging petsa 29. Tama man ang gad Miyerkules, ano? Tama man ang gad, pero aki pa ini. Aki pa siya. Ang edad mga tugang between 45 to 50 years old. Ini po na sarong persona po na na i-record mga tugang na nagadan sa sa COVID-19. Bakunado ini, iga po siya mga tugang kibakuna, naka second dose. Kundi aloy naman baga, aloy naman naka second dose po ini, mga tugang vaccinated siya. Kuwan pati ang brand kan vaccine. Medyo matindi po ang brand kan sa iyang vaccine. Tabi, naka second dose man siya. Kompleto. Ay daing booster, tama, first, second dose lang siya. Daing pong booster. Tapos mga tugang kan nagpositibo da tabi ni sa antigen. Kaya kan maaraman na positibo ini, kang nagadaan, mga tugang diretso na po na ini, pig-cremate ini, nagadaan kampit sa, susog po sa record sa informasyon na nako ata, cremated po ini kan Marso 30, 2023. Mag-ingat po kita igwa sa Legazpi. Sa bagay yun, talaga ng buhay paduduma na kita mga tugang sa pig-apod na old normal. New normal. Pabalik na kita sa old normal. Sa diri mo man yan, nagkaroon sa diri ka man yan kiapo, di baga paduma na kita, mga tugang sa old normal, na dati tang sitwasyon. Limitado na, bilang nasa nasa kamot ang nagmamask ngunyan, ang social distancing tabo, diba? Pati sa mga pagtiripon baga. Kuha naman, normal na gabos ang sitwasyon. At dito po paglingawan, mga tugang na, yung pa manggaray tabi ang virus sa satuya tabi na palibot. Tamala nga ni, uni may nagadaan. Kaya lang, garuday man inikikuan, day man po, garuday man siyang travel history, day man travel siya mga tugang travel history, mga tugang, aperakan siya, tabi sarong construction worker. So yan tabi, mga tugang ang dagusotang i-share sa indo ngunya na pagkaaga na mag-ingat po siya kita ngunya na panahon yaon manggiraray, yaon pa tabi ang mga viruses sa satuya tabi na palibot. Then ang una kita basta-basta na lalo na kung may mga sipon, may mga abo, di ba? May mga kurokalintura, o na mo na magtrabaho, then na una magparam ng una sa mga busing, then ang una magpapara
ano yan, magpaparapipirit na makisalamuha sa iba pa para po mga tugang mapreventaran ta na dire-diretso na mawara mga tugang ang virus hindi po sa tuyang palibot. So yan po sarap pong persona nagadaan mga tugang sa COVID-19 digdi po sa Legazpi. Although sabi ko nga nigo po siya ng comorbidity, may comorbidity siya, may helang na iba mga tugang, kaya siguro kan tinamaan sa ano yan, may hilang na iba, kaya kan tinamaan kang virus kan COVID, oto po mga tugang nagadaan kan pigdara mga tugang sa BRTTH tabi pigtest ini positibo mga tugang sa COVID-19. Okay? Ang edad niya mga nasa between 45 and 50 years old tabi. Ang persona, lalaki po siya. Mga tugang, salamat po sa ng pagantabay sa DCGB. Mabalik po ako 7:30 sa programa nga napot ngunyan pong aldawnin Biyernes. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Di po malingaw, mga tugang na mag-ulok. Do not forget to smile. God is good all the time. O Biyernes ngunyan, dyan tabi na alas 4:30, alas 5:30. Yan po sa Santo Cristo Mission Church, mga devotos po ni Santo Cristo. May mga misa po dyan, sunod-sunod, mga tugang para po sa mga satuya gabo. Salamat kansa ng pagantabay. Anong oras na sa Santo Cristo pala? 5:30 di ba? 5:30? 5:30. Alas 4? Alas 4? Alas 4 ang misa. May sunod pa no? Bali duwang misa. Alas 4:30, alas 5:30 ang sunod, tama? Yeah. Okay. For Buda 5:30 sa Santo Cristo Mission Church sa Dapdap, Legazpi City. Thank you, goodbye. GB us all. God bless us all. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal o maging single. Pwedeng maging konsentidor o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic